МархӀаба, лъикӀ щвараб РабигӀул аввал. Расул дуниялалде вачӀараб шагьру, бачӀараб батайги баркат-рахӀматгун, Расул вокьанщиназ кӀодо гьабизе. Хириял диналъул вацалги, хириял диналъул яцал, баркула нужеда ракӀ-ракӀалъ тӀаде щвараб авараг жинда жаниб гьабураб, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, РабигӀул аввал. Аллагьас нилъее гьаб моцӀ бачӀараб батайги баркатал, рахӀматалгун цадахъ. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги гьаб моцӀ тӀобитӀизе, хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вокьун, нилъер диналъул вацал данде гьарун, мавлидал цӀалун, гьединго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салат битӀун, нилъерго рокъов лъимал-хъизамазе аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, сиярал рицун, лъазарун, гьеб дагьабниги нилъее аварагасдехун рокьи цӀикӀкӀине гьабизе сабаблъун бугеб моцӀлъунги батайги. Аллагьас нилъ киналго унти-балагьан къварилъиялдасан цӀунаги, гьев аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, шафагӀатги нилъ киназего щвайги. Ва гӀалайкумуссалам ва рахӀматуллагь.